DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ini po ang RPN, Radio Philippines Network Incorporated, radio station DZKI. Sa laog ni 53 anyos na pagserbi sa publiko, naging burabod po nin makatotohanan, masasarigan, asin balansyadong impormasyon. Oras po niya tungo niyan, 39 minutos na, makaagian alas 9 nin pagkaga. Si Manding na karinseryon sa Rinconada. Inquirer. Rinconada. Inquirer. Digdi sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Dagos po kita mga tugang, oras na po ini kan Bicol Connection ni ka Joey Habanalim. Alagad maimportanteng lakaw si SM Joey. Kaya sabi, dagos-dagos kita. Sus, Marsip, hanggang kitang alas 11 ng pagkaga. Aba, na di malugod ako mawaraan, maubusan nin tema. Pero, una-una-unta na sana. Basta yaon po kamo dyan. Paabot ka mo kan sendong reaksyon sa 0948-241-7675. Ulitin ko po, 0948-241-7675. O kaya sa sarupang text line 0907-635-4318. Ulitin ko, 0907-635-4318. Yan. Yan. Yan po ang duwang text line sa tawang programa ko dyan. Ano? Okay, dagusun ta. Ansa to yung urulay, kabuhayan ini mga tugang. Kabuhayan kan sa to yung mga kababayan. Bakos na sa to yung kababayan. Pati ako damay. Gabos, damay kita. Arual daw kaya baga mga tugang, dahil man kita mabuhay na dahil nagkakakan. Kaya entero kitang apektado mga tugang, ninuli sa pagmahal. Asin pagkukulang-kulang sabi kayan, kan supply kan pagkakanta. No less than United Nations nagsabi na sa 2023 mga tugang, magkakaigwanin food shortage or scarcity. Magkakaigwa mga tugang nin food shortage if not food scarcity. Ang bilog na kinaban. Kaya kita dapat mga tugang ang gobyerno pinagaandaman ang bagay na yan. Lalong-lalo ining Department of Agriculture na ini. At kitang pasalamat na ta kinakamot-kamot kan Presidente Bongbong Marcos, yan na pamamayo dyan sa Department of Agriculture. Tanga ni mga tugang na mapahata na mawara na itong mga pinag-aapod na mga iskramusa dyan. Ta siyempre, Presidente ang pamayo. Sa isip ta kayan, magiging hands-on kan Presidente ang pagpapadalagan kan ahensya kan agrikultura na kan mga enot na panahon sa panahon ni Digong mga tugang intero naging rampante ang mga mandatang gawi kan mga opisyal kan Department of Agriculture. Ito man so dating Agriculture Secretary William Dar managi ni Bo. Tanga ni mga tugang na mauntok ang mga siring kani mga iskramosa dyan sa Department of Agriculture. Puro sa nataram. Kaya sabi ko nga ni, dapat ang gobyerno nagbubugtak ng mga opisyal na may kinaaraman sa buhay kan mga Pilipino. So tunay na buhay, bakong ihamay inasyon sana. Kung ano ang tunay na kalakawan, kan buhay kan mga parauma. Asin mga paratanom,
ito bagang may kinaaraman sa agrikultura. Bako mga tugang na magbugtak dyan nin pamayo, na dahi nga ni tataw maghasok nin paroy. Ha? Dahi nga ni tataw magpatambo nin kangkong. O, ibaga, ano man kan maaraman, ano man pa ipapasunod na programa kayan, kung mayo nin pagkaaram sa agrikultura. Pigdidiskuter ta mga tugang an partikular an mga isyu sa agrikultura. Ta kinakaipuhan ta po yan. Ta sabi ko na nga ni, maski ang Department of, maski nga ang United Nations mga tugang nag-warning na pag-abot kan 2023 magkakaigwanin food shortage worldwide. O, dapat kita agricultural country, dahil yan pagsaparon. Dahil kita umabot sa siring kayan, agricultural country kita eh. Ha? O, sabi, pangako man ni Bobong Marcos, ay, dapat niyan agrikultura, gamitan nin mga tekniko, ha? Technology sa siyensya. Gamitan nin science technologies. Man iba-ibang mga teknolohiya makabago. Tama man. Ha? Iyan mga tugang so pangako ni Presidente Bobong Marcos na sa iyang gagamiton sa pamamahala sa Department of Agriculture. Ano? Considering mga tugang, dapat eksaminon na niya, aramon niya, imbestigaran niya ang mga bagay-bagay na nagiging dahilan sa bagsak na ani kan sa tuyang mga agricultural products. Oh, ano ta kulang bagsak an ani kan paroy, ang produksyon kan mais, produksyon kan munggo, produksyon kan kung ano-ano, ano ta kukulang ang supply kan manok, ano ta kulang at kapalibot kita sa katubigan, kulang ang supply kan sira ta nag-iimportar pa kita sa China. Iyo ko tayan. Yan dapat, kunyan, aramon yan sa paagikan pinag-aapon na scientific technology. Ang mga lakdang, kung baga scientific, ako, minapalakpak ako kay PBBM. Kung siring kan ang gigibuhon niya, kung siring talaga kay ang pangako niya, nagagamiton niya ang scientificong pamamaagi. Tanganing mapaadilanto ang sa tuyang agrikultura. Pag sinabing agrikultura, mga tugang piguurulayan dyan, pagkakan. Pag sinabing agrikultura, dahil dyan limitado sa pag-urulay, ang supply kan o ang pagtanom nin paroy, bako sa na dyan. Gabos, mga tugang na sektores kan agrikultura. Pag-ataman nin hayop, pansira, pagtanom, yan mga sektor kan agrikultura. Bako sa nang limitado duman sa kung paano ang makabagong pagtanom nin paroy. Dapat yan pag-urulayan man papaano, mapaadilanto ang supply o pagpadakula, asin supply kan manok. Ano ta nagkakaigwa pakitanin? Importasyon nin manok. Ang pagpadakula, pag-ataman kan baktin, ano ta kulang ang supply kan baktin? Takwa sa kulang ang nag-aataman. Ano ta kulang ang supply kan karning baka? Kuwasa, ugbon pa sa ng baka, ang sa mga sinsilyong mga pamilya dahil makabakal, takamahal. Kaya kulang nga nag-aataman kan baka. Ano man ining pansira, takulang nag-iimportar pa, maski na nga ni galunggong. Nakandekada 80 mga tugang, ining galunggong pinagmimirar na pagkakan nin mga kasaraditan. Pero ngunyan mga tugang, galunggong ngunyan,
Maski so kasaraditan, dahil na magwantang presyo. Ano nang pagkakangunyan kang kasaraditan? Bala. Pagkatapos turay. Iyon na pagayan. Oh. Tas suturay ka to mga tugang, pigagamit sa suturay ka to, dekada 80, ay ginagamit sa ng paghahalo dyan sa paggibonin feeds. Pati ang balaw. Takwasa, dayan pag-iintindi ka to, naturay na yan. Basta ang pinaka low class man kayo to mga tugang dekada 80, ini yung galunggong. O ano na ngunyan ang presyo kang galunggong sa mga panahon na ini? Na pati sa mga para tricycle, para kayod, o para baggage. Iyan mga tugang, dahil na nga ni maagwantan presyo. O, sa'yo na nagkakakan kang galunggong ngunyan. Ito na mga tugang nasa middle class. Bako na itong below poverty line. Takwasa so presyo grabe na. Kaya dapat ini si Bubong Marcos mga tugang. Inuton nguna na aramon. Asin pagkatapos maaraman, gibuhanin paagi. Ang presenteng sitwasyon mapaadilanto. Sa mga ano mga sitwasyon ngunyan kan mga parauma. Ano ang mga problema na kinakaabot kan mga parauma? Tangan taano ta maluyaan ani. Yan mga paradakop nin sira. Yan ang mga paraataman nin hayop. Sobra na kaya kamahal ang gasolina. Pati mga tugang ang ibang klase nin enerhiya, siring kang kuryente. Ang krudo mga tugang 50% na ang gastos kan mga parasira sa saindang kita sa pagdakop nin sira. Kabanga na kan saindang kita. Taano? Kuasa kamahal kan krudo. O yan na kuryente man nagpigagamit dyan sa mga manukan, sa mga mga poultry, dyan sa mga parataman kan urig, nagagamit kuryente. Ano ka? Kamahal baga kang kuryente. Kan taripa kang kuryente ngunyan. 20% sa mga umahan mga tugang nagagamit nin gasolina, krudo, sa pagtanom ninda, yung paggamit din traktura, kamahal baga. Pagkatapos mga tugang, pag-abot sa aranihan, yaon dyan, magamit pa nin transportasyon. Transportasyon, land transportation, and sea transportation, nagagamit ang mga para tanong po niya to. Dinuli kayo mga tugang, maski na nga ni ang farm gate kababa kan presyo, pag abot sa merkado, abaana, ginto na ang presyo. Saro pa kaya nakakakarga digdi mga tugang, ang gastos sa gastos sa transportasyon. Kamahal baga. Guraan no mga tugang ang plete kan mga paraoma sa sarong tiklis na bawang. Sarong tiklis na kamatis. Guraan no ang bayad sa hauling. Ikakarga mo yan duman. Maski kababa mga tugang ang preso kan farm gate price. Pag-abot sa merkado, halangkaw na ang presyo. Tayo bagayan. Dahil halos dahil na makayanan ang gastos kan sa ito yung mga parauma. Nag-iba na sa nasindanin anap buhay. Dahil na raw nang kita magparatanom. Ayan ngang kapital, dahil na pati nakakabalik ang kapital. Imbis na magkaigwan ng pangsugay sa buhay, mga tugang. Nakakakan pa.
kan gastos ninda sa pag-uma. Oh. Kaya digdi mga tugang napapabayaan ng mga paratanom ang sendang pinagtatanuman na daga. Sinasamantala amang kani mga tugang na mga developers kan subdivision. Buhay ka ni si Bilyar. Iyo baga. Buhay ka ni si Bilyar. Para konvertiron sa subdivision. Yan sa tuya ng mga tanuman. Si Manding na Karyusaryon sa Rinconada. Inquirer. Rinconada. Inquirer. Digdi sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Maray. Sige nga yan, di ka mo magtanong. Mabakalan na sa muya yan sa indong daga. Nagibuntang subdivision. Yamaan. Sarupa digdi mga tugang, sa grabing gastos, kan mga parauma, yan mga tugang na fertilizer. Aram nindo mga tugang, ang supply kan pinagkukuakan sa tuyong mga paragibong abono. Yan ang nitrogen. Gikan yan sa byproduct yan kan natural gas. O pagkatapos man mga tugang sakyadahon kan Russia sa Ukraine na pinagkukuanan ta, pinag-importaran kan sa tuyang mga paragibong abono ni nitrohino yan na Ukraine. Aba, paano? Prakasado sa importasyon ta kan nitrohino. Kaya dyan mga tugang nagkakigwamanin maimpis na maray na supply ngunyan kan net nitrogen. Tada makakuanin supply gikan duman sa Ukraine. Tay bagang giyera. Resumindas kwentas, nagmahal nin 4 na beses ang nitrogen fertilizer ngunyan. Kinapos naman ang supply kan potassium asin ang phosphate dahil sa paggamit mga tugang kan mga pataba kan fertilizer. Takwasa ka mga mahal. So nagagamit nin 10 sako na fertilizer, isasabwag sa indang mga uma, 5 na sana. Minsan 3 na sana. Ninuli sa paggamit mga tugang o ninuli sa sobra sa 4 na doble ang ipinaglangkaw kan mga presyo kan fertilizers. Nagbabawas man sa paggamit nin fertilizer. Ang sa tuyong mga paratanom. O ano ang resulta? Siyempre, kulang man ang produksyon. Ang realidad ka ni mga tugang, nagmahal ng maray ang mga imported agricultural inputs. Siring kan mga fertilizers, siring kan mga pestisidyo, mga herbicides, mga pansumpit, dyan sa uma. Langkawan ang presyo. Saro palig di mga tugang, ta sobrang kababa kan kantidad kan piso laban sa dolyar, di mas lalo pa mga tugang na lumilan lang to mga tugang o presyo kan mga imported na agricultural inputs. Ikadua dyan mga tugang, na nakakaapekto, ini yung mga tugang na pagburutwaan kan man iba-ibang hilang. Dyan sa nasasatuyo mga baktinan. Ngunyan baga, nagpaparalakop ang African swine fever, pati na ang birds flu. Inda ko kapos daasak pangangwartan gobyerno sa pagbakal nin mga medisina na panlaban digdiyo sa African swine fever as in bird flu. Ang iba man pati mga tugang, malata ang iba ang foot and mouth disease na ini. Hali iyan sa urig, hali iyan sa
damulag. Iyon tinatamaan kadto. Yan baka. Malangon yan mga tugang ta. Diyan sa Albay, tinitirada na ang mga kaakian. O ano kaya ta nalipat na sa tawo? Wasa. Suiba man ng mga parataman ninbaktin sa kaurig damulag pagday naiispatan nagadan sa African swine fever o bird flu o foot and mouth disease sa indang ataman dahil inaispatan inaagapan dahil inaispatan kan mga otoridad inaagapan na buro noon o pinapabakal mo dyan sa merkado o tapos nababakal man kantawo o kinakakan na sukarne kantawo o di nailipat sa tawo so hilang iyo yan mga tugang ang nangyayari pagka minsan na ipapanahon na bunoon so baktin binubuno na imbes na masayang pero ang problema ta pinapalusot dyan sa merkado. Ikatulo, naligdi mga tugang na kuya na ini. Problema ta pa. O at yan, magpabisto doon na kita. Pero papadagustan urulay tang ini. Ta importante ni. Papadagustan ngunaan sa tuyang pag-urulay. Mapabisto ngunaan sa indong lingkod. Philippines entertains, informs, serves. DZKI Iriga. Ini po ang RPN. Miyembro pong aktibo sa KBP. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Oras po niya to. Alas 10:01 na po. Nin pagkaga. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong kumaga-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Pride Bar. Hindi lang puti. Kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality.
kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Mari, ang dami naman mga tuyong dahon dito sa ilalim ng tore. Mabuti sigurong magsiga tayo para matanggal ng mga to. Hep hep! Mga misis, mapanganib ang inyong gagawin. Ang makapal na usok na dulot ng pagsisiga, malapit o sa ilalim ng mga linya ng kuryente ay maaaring maging sanhi ng malawakang brownout. Naku, perwisyo yun sa ating lahat. Buti na lang hindi tayo nagsiga, Mare. Salamat, Linoy. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Si Manding na Karyusaryon sa Rinconada. Inquirer with Rinconada. Inquirer. Digdi sa saindong pinagkakatiwalaan na estasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Baano mga tugang dagos kita sa tuyang pag-iribanan. O pigtutukar ta mga tugang an mga tema manunungod digdi sa tuyang food production. Diba? Naugma kita mga tugang ta ang pangako ni PBBM magamit daan ng mga scientific methods and techniques na iyo man talaga ang napapanahon. Nabatukduanan sa tuyong mga parauman ng mga bagong tekniko, mga makabagong modern farm inputs. As in paggamit, matukduan sa paggamit ng mga makabagong farm implements and machineries. Tanga ni mga tugang mag-adilantoan sa tuyang food production. Na bako kita magpara-importar. Takon makukurtar mga tugang ang mga problema ini sa agrikultura, mabalik sa panahon na kita nag-i-export na nin bagas. Kan mga dekada 60-70 mga tugang, ang Pilipinas exporter nin bagas. Anyari? Anong nyari? Matapos na mga tugang nin dekada, ang Pilipinas iyon na nag-importar. Bako na exporter, kundi importer na. Kwasa mga tugang, dahil natutukan kang gobyerno ang magkakanigong mga bagay-bagay, mga programa sa agrikultura. Kaya ngunyan, kung mapapadalayon mga tugang ang pangako ni PBBM, ako mismo maumaw sa iya. Ha? Maumaw kita. Ta the moment magbaba mga tugang ang presyo kan pagkakan, mabubutong yan pababa ang presyo man kan ibang mga commodities. Ta numero 1 mga tugang yung pagkakan. Ta dawaday kita magbakal ng bagong bado. Basta-bastante an sa tuyang pagkakan, buhay kita. Ha? Dawa nga ni daing kita magbakal nin nipa nin yero. Magsala-sala sa nakita nin dahon kan nyog, pwede nang ikaatok. Basta iguan bastanting pagkakan, buhay ang pamilya. Diba? Kaya sabi ko, dapat tutukan mga tugang, tawan nin importansya, sulbiron ang mga bagay-bagay na kinakaabtan, problema kan sa tuyang mga paratanom, mga parauma, mga parasira, mga parataman nin hayop. Iyo yan.
Yan sabi ko, pagkurtar sa mga helang, kan mga satuyang mga problemang helang dyan sa agrikultura. Yan na, pagbawas mga tugang sa presyo kan mga agricultural inputs. Yan. As in mga tugang, pagsawata kan mga helang na kinakaabtan kan sa tuyang mga hayop. Saro pa digdi mga tugang na nakakaapektar. Dapat mga tugang ang gobyerno tawan nin dedikasyon ang pag-estudyo tanga ni mga tugang maging resilient, makaakma sa panahon ang sa tuyong mga parauma tuyong nagkakaigwa nin mga pagbabago kang panahon. Tangon yan mga tugang, dapat tawan nin direksyon nin programa kung paano medyo makaakmaan sa tuyong agrikultura digdi sa pigapod na climate change. Yung baga daita tangon yan lugod mga tugang na promedyo kan climate change, nagpaparadakol ang numero kan bagyo na minatama sa satuyang lugar, na tinatamaan mga tugang ang mga agricultural lands na pinagkukuanan tanim pagkakan. Well, paano yan masasawata? Tutukan yan kang gobyerno, pag-adalan, makabagong pamamaagi, siyentipikong pamamaagi. Pagkaigwa ng bagyo mga tugang, nagkakaigwa ng pagyugo-yugo ang daga sa paagikan mga lindol o earthquakes. Kabanga, halos mga tugang intirong nararadas, nadadanyaran mga tugang ang sa tuyang mga tanuman. Lalong-lalo kung nagkakaigwang bagyo, minalantop ang tubig, nagkakararaot ang sa tuyang mga paruyan. Pagkatapos naman kan mga tagbagyuhan mga tugang, iyaon dyan ang tag-alang. O ano mga tekniko ang gagamiton kan sa tuyong mga parauma, tanganing makaagwantan sa indang produksyon. Daigaw rano maapektaran dikit, pero dai nararadas gabos. Kung paano mga tugang, maaagwanta ang tag-init, ang sinapod nidang tag-tuyot. Takabangakan sa tuyang pagkabuhay sa santaon, duwa sa naman kayang klima sa Pilipinas, kung bako na tag-uran, tag-init. Pag minapakol sulanin niya, dakol mga tugang na bagyo, dakol na tag-uran, mas dakol an panahon nintig baha. Di ba? Pag minapakol mga tugang suil ninyo, sobra man ang kakulangan sa tubig. Anong mga agricultural inputs, anong mga klaseng panamnon ang nakakaagwanta sa sobrang init? Dinuli kaya ang mga tugang ngunyan, pag pinapakol ang El Nino, sobrang init kang panahon, nagkakaigwa kita nin kakulangan sa supply kan mais, nababansot ang mga manok, pati dyan sa mga restaurant, pati na mga paratindanin inadobong manok, yun ang mga pinag-ihaw na manok, nagkakulang-kulang na sindanin supply nin manok. Mahalos mayo nang maipabakal, tigmaok na kuyan, negosyo. O yan. Papaano ini masasawata sa pamamaagi kan scientific methodology na dapat introducer kan Department of Agriculture sa paagikan sa edang pinag-aapod na scientific approach. Yan dapat ang gibuhon. Tuyo nagkakaigwa mga tugang ning pagyugo-yugo ang daga. Han mga linog na ini, bako daw tinatamaan dyan ang mga pasto, nabubulabog ang mga kabakahan,
pagka minsan nagkakagaradan, yan ang ataman, maski yan na mga kanding, yan dyan sa mga pastuhan, ang mga, kuyan yan mga tugang, sensitibo sa yugo-yugo kandaga, nabubulabog sinda. Tuyo naman na nagiging aktibo ang bulkan. Oo. Bako na nadidislokar ang sa tuyo mga agricultural lands. Minsan kayan mga tugang, o dyan nga sa Bulkan Taal, pagka medyo nagkakaigwa ng pag-alboroto al Bulkan Taal, o so mga pispen o mga nagpapadakula ng sira dyan, bako daw na nadadanyaran. O iyo baga, ano ang gigibuhon kang gobyerno? Tanganing dai ini maapiktaran nin todo. Ansaro paligding nakakaapiktar mga tugang sa satuyang agrikultura. Ining mga patakadan kang gobyerno. Salaan mga patakadan. Tapuro na sa na-importar nin bagas. Importar nin mais. Ay na yung ginagamit ang mais na ini. Ginagamit yan mga tugang. Ay na yung mais na ini. Ginagamit yan. Sorghum. Munggo. Yan na harina. Wheat. Nasabi. Ginagamit yan mga tugang sa paggibo nin patuka. As in mga feeds sa mga baktinan, sa mga bakahan. O papaano kung nakulang? Kaya puro importar ang minasabay ini sa bagas. Nag-iimportar kita ng gulay. Nagpo-importar kita ng prutas. Nag-iimportar kita ng asukar. Nag-iimportar kita ng sira, manok, baktin. Pati nga ni asin, nag-importar na ang Pilipinas. Dayuman mga tugang sinasamantala, ang kakulangan na iyan, ang importasyon na yan, sinasamantala man kan mga agri-smugglers. Ninuli kayan mga tugang, apektado. Pati ang sa tuyang mga pagninegosyo na kinakapitalan kan sa tuyang mga kababayan ng mga Pilipino, nagkakarulugi por medyo mga tugang sa pag-adalanto man kan supply digdi sa tuyang merkado kan mga supply kan mga smuggled goods. Nagkakarulugi, nawawaranin gana ang pagninegosyo kan sa tuyang mga yaon sa lokal. Iyan dapat mga tugang ang matawan nin masusing pag-aadal. Ang mga patakadan na iyan kang gobyerno pag-abot sa pagkakan. Sala kaya bako ng igwa dyan mga patakadan na dapat ng baguhon. Tabako ng akma sa panahon. Igwa dyan pinag-aapuan ng mga patakadan iyo pagiraray ginagamit na dai naman angay sa panahon ngunya na moderno. Di ba? Kuyan bagangon yan, age of technology. Kaya mga tugang yan, itong mga patakadan na sinauna, dahil na dapat yan gamiton. Tabako ng akma sa panahon, as in, pinaglulumutan na, dahil na pwedeng i-implementar. Magkaigwanan nin bago na mga patakadan na nababagay sa presenteng panahon. Iyan mga tugang ang mga problema kung nga ta kita nagkakaigwan ng pagkulang-kulang sa pagkakan. Bano, sa oras na ini Palagon ta report. Rinconada, Inquirer, Radyo Patrol. Yaon sa linya si Senior Philip Barasina. Kapilip, kamin. Salamat, Pinsan. Good morning, Liwat, sa mga parantabay niya to. Good morning si Engineer Aris Hermoso. Na DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. As in, siyempre,
sa tarpaulin ni Congressman Mix Villafuerte. Yan sa tubayan kan DPW. Ano na, pagkano nakula? Nakahira malang tarpaulin ni Kong Mix dyan sa DPWH. Nakula? Dakula. Kaya Ay, niya ako taga DPWH na kasi Congressman Mix Villafuerte. Sabi pati ni Engineer Ares Hermoso, isa nga dyan ang gwapo, Ponti Kong Mix. ay, Nakakaibahan man sa picture niya. Tapos si District Engineer Rodolfo Barelas. Tapos iba pa mga top brass dyan sa sinambit ng opisina. ano yan, beauty pageant. Ayun, ganyan ako. Sabi ko, kay Engineer Ares, mas gwapo ka. Ikaw pirmi kong nahilig. Ay, aman, Si Congressman Mix. Dahil, Kaya kung man masabi gwapo ta. Dahil madahil eh. natin sila. ay, ama ka na. Pambira niya akong buhay. Nakula palang tarpaulin dyan ni Kong Migs. Oo, pagkano nakula. O pag, kuya Nana, pag purutol-putulo na itong kahugis kan 50 pesos. Una mo, eleksyon. O, bako, Aba. pag putol-putulon mo yan na ano yan, o yan na panhiras, o yan yung tig Merry Christmas. O, itong tarpaulin, Tabas-tabason. pagtabas-tabason, garo kasing kadakula kan 50 pesos o 100 pesos. 50 pesos, 50, Yeah. 100, sa Oh, yun na yun, panao mo, Christmas lantig, jaliki, con migs, yan. Tapos kung ginastos kayan ipinanaonan niyang bagas digdi sa mga tagta. Mas maray pa. No, napakinabangan. Dahil man yan makakan na tarpaulin na yan. Kaya sa naman si DSWD Secretary Erwin Tulfo, pero nang gagalay, tikan eleksyon sa pamilya Villafuerte. Ay, ito isus Barsip, kadakol ba talaga? Ano nangyari, digdi niya sa Kamsur, puro na sa nangyari, lapida. Kan mga pamilya Villafuerte. Iyo bagaman. Ay niya ako, normal na yan? Ay, mas lalong tinambakan digda sa rinconada. Oo. Oh. Ang masakit yan, kung magkaraman lang, katubuan, tarpaulin. Yan, pamandong. Sabagay yan, mga covered course. Harama naman mga sa iba. Kundi, ano ibang mga project pa rin sa Rinconada, siyempre, sa flood control, sana mangyari sa perming binabahaan Rinconada area. Yung nga ni, ngunyan, ito na ang sinasabing flood control, pupunan na. Anapot no arin. Yan. Baka sa sunod na taon. Alat-alaton, sabi kan grupo, kan Team 1. Hindi ka na kaya? Aputon mo na si engineer ko yan. Kung may budget na. May ipinasa naman lang dyan na programa work. Kung igwanang saro. Kung igwanang blueprint kan programa kan kuyan kan flood control. Baka igwan naman. Haputon mo nga. Programa. Haputon mo nga ni si engineer. Ayun. Dahil nga ita. Diyan nga digdi naka-blueprint, ining tarpaulin. Baka ano, red print na ba yan? Kaya si Santa Claus. Alaga, dahil manananaw. Dahil man lang umarog kay kung Salportuno, ano? Yan, tapos na so termino niya, naki niya ba sa gobernador, pag binulok mo, pirming bakong luhanan mga punong barangay sa Rinconada. Dahil katatawan din tarpaulin. Bakong tarpaulin. Kabuhayan itatawa sa emo ni Manoy Sal. Ay, pambihira niya akong buhay yun sa Rinconada. Kaya kada akong lugod ka naghihidaw kay kung salngon yan, ano? Oo, tigahanap to arugan panahon na yung pang congressman, si dating congressman Sal Fortuno. Oo. May comparison mo niyan, ang mga punong barangay. Oo nga ni. Bako sa na punong barangay, mga sinsilyong kababayan po niya to naghahapot.
Anong kaya at at ang nga ning dahil pa nga ni man nga tapos so dahil pa man expire so 3 term ni Atiglo? Atiglo ba? Atidyo. Nga kaya ito nagpasangli na siya dyan. Oh. Kaya. Dapat kaya sindasan ng unang yata. Matanos baga ngayon. So, saka dakol na bibiyayaan. Oh. Naroon pala ito sa City Hall, Spread the Sunshine. Ay, inda. Spread the sunshine sa inda. Ganyan ang makakukuha mo lang dyan na may sunshine. Pag nagdyan ka, Attorney Wapi. Ay, kaingon yan. Kadto, magdyan ka, man. Naman pala. Tapos, ini pang saro, namimili pa. Ay, Namamayag pagkato si Attorney Jess. Like si Attorney Robin. Sa Attorney Robin. Madyan makonsuelong mga buhay niya. may tinitingnan, may tinititigan sa nakato. Inda ko, pero ngunyan si Administrator Nonoy, apinas por pareho ang paghiling. Kaya kinikilingan na yung tinititigan. Kaya dyan ako believe dyan kay Administrator Noy Wapi. Dahil ang pagparasot sulsulan. Dahil man yan, pagka-piskal na yan, pagka-abogado, kaya madarakan sulsul. Hindi yan, may sadiring wisyo yan, may sadiring isip yan. Dahil yan basta-basta mabubutigan. Dahil ibang mga media na sigang pansulsul. Dahil yan madadarakan mga marites ninda. Jesus. Halat nakadamay pa sa rong kontraktor. Magparatubod niya kan si karon lang Joey. Kaya man yan mga botogon. Pambira niya ako. Ay ano na pala sa nagirumduman ko si Clitong Rabago. Ano na ang hero-hero? Ano dati bagada pamanin kaya ko aram kung matatawan posisyon dyan sa City Hall kung mga nagkadaraw baga. Si Jorel yung yaon dyan nun yan. Tapos ang nag-aalat pa mga posisyon si punong barangay Pungtan. Ano man na posisyon? Standing o o tagilid? O sitting? Si Rabago. Ang pagbabago. Ay, botogon. Layna. Makakaraot sunan kay Mayor Rex. Ano naman baga? Kung ang nakapalibot dyan mga botogon ng iba, pwede damay pa. Kung ako kay Mayor Rex, oy, pag-uringalo na lang ng antig, botogon ka. Mangontrata na lang. Makakaraot ka sa kuya. Dahil naman kay Puwa. Maray ka yan si Administrator Nonoy, singhinganan niya si Mayor Rex. Hindi yan, para kuha ka ng mga botogon, makakaraot yan sa imong imahen. Para lumalabtog pantulak. Iwaga. At nantig matanos ang dangog mo ngunyan sa mga taga-iriga. Masasamnuhan kasi na ka mga botogon na yan. Iwaga. Ay, pambihirang buhay ko na. Diyan sa tulik mo dyan mga nakapalibot mo niya na umarapan dalaga. Ang masakit pati, mas sup-sup ko niya sa mga buwi na lingbing. Bako pa na, so sagin-sagin man nagtaraban ko, no? Tapos, pag mapapicture si Mayor Rex, pero mingyan dyan sa kung bako sa talikod na dyan sa kaabay. Pag yaon si Kumud, may man mapapicture, ipopost. Nakakuyan man. Tapos, ipopost tulos. Ayan. Ano ba ganyan ni Kumix, mag-amigo? Idudulok pa nga ka mo. Pero magkabot kang panahon, dahil nga ni Aram. Yung pangaran. Sa nga ni Ngekat to? Tapos, sa kaman niya bisto, dahil kaman niya nailing ka eleksyon sa kuyang Harim Pupuro. Ay, suswar si Paga.
Ata, yun na yung kayanta. Normal lang politika. Nagkugan. Panahon, sabi ni paring Erap, weather lang yan. Oo. Sabi ni... You like it or not. Iyo baga. Iyo ba na? Kaya yan, ngunyan, ano nga ni ang sabi ni engineer dyan sa mga programang nakalatag sendang ngunyan? Dahil yan, nakaprograma ka sa tarpaulin. Kaya sabi ni Engineer Ares, isa yan, gwapo. Hindi mo nakatarpaulin. Ay, susmarsip baga. Di ba niya papakinabangan kang taong tarpaulin na yan? Kaya sa sunod, i-post ko kung ano ang mga nakalatag na programa. Hindi sa Rinconada area ni Congressman Nick Villaferte. Na makaulay mo daw. Pwede. An hapot, makaulay mo daw. Nakakaulay. Si Engineer Ares, mayong problema. Bako, si Congressman. Makaulay mo daw. Naigani sa mo nagpapasilag. Makaya. Malabo. Ang eleksyon nga dahil mo lamang makaulay. Maray si, Karundang Joey, takarming kaulay-ulay kan eleksyon. Bako may kaulay ni SM Joey si Kong Megs. Isay. Si Kong Hugo. Congressman Hugo. Apo. Ay, pabi. Yan lang, kung narog na. Ay, Congressman pala kan Rinconada eh. Ay, kung doon. Masa iyan ang tulay dyan. Tulay. Ay, atos. Sabi ba ni Karundang Judith, ay, magsabi sa nang yata mo ta, idolo ko ngayon kay Mayor Jeff Bisinyo, kayong yan makusog. Sabi Kung nila, ano ngayon agado nitong ayuda, kay Kong Mix. sabi ni Isay, Sabi ni Karundang JB, nga ta, ano naman, mas malakas dahil ni si Mayor Jeff. gusto mo sabihin, special assistant naman si ano, si Karundang John Verdiflor. Oo. Kumisari ni Emisaryo. ni Jeff Bisinyo. Aputunta daw at yan. Kamu ngayon, nakadarama yun naman sa sibilyan. Ay, gusto mong sabihin, si Karundang JV, kuya naman, kaiba naman sa asosasyon. Yan. Pidiras. Pidirasi. Yan lang. Ayun. Ang gutan ni Kurosito ni Maribik. Pag-abot dyan kay Mayor Jeep, masingan, si Karundang Joey, tabugan. Balik ka niya ako. Ay, ama. Amigo mo ba yan? Ay, amaan naman kung sila mga taong ini. Pero sa Baawan na nadudulok dyan mga taga Baaw, si Kagawad Ben Blanquera, tapos si Kagawad Chiri Sapugay. Dahil sana, ay sa bagay, pwede na kuyan, magtiwala, tama naman dating kalaban niya. Oo, sa kung araw kayo po, talagang bantay sarado. Oo. Baka ngayon ni Makino. Ganda mo baga si Pading Hinawa na. Ano naman baga? Ang pagiling kayo, sukinog ngayon. Ang ganyan taon, pati ngayon pambad sa kuryente, naghahagad sa ko. Ang madramang buhay mga Ang katapos ganyan, anggot baga sa agom. Wala nga kasakit, hindi naghahagad nga pankuwenta nga, pambayad kuryente. Napuputulan na nga ako ng kasuri ko. Pagkatapos nga, tatatawang ko. Ako yun nga, tatabuga pa nga si Terry. Nagmasyan. Kaya, turo tayo, doron nga. Sabi ni Coastal, duman sa amigo niyang taga-media sa Naga. Ingrato. Sabi man kayo itong taro man amigo kong taga-radyo man dati. Yan, asinsado na sa paratakod na nin
mga CCTV. Ayo ah. Ay, doy, langin, minarig, di ko di kumsal. Binusal lang. Pag binusalan niya ni kumsal ng korta, matunino yun. Iyo ta. Ay, pamir na. Kuro kabalangon pala. Ay, hindi mo. Ingrato yan, amigo. Bago ng amigo, inimigo na. Para tabagan ko nga kan panahon. Yun, makahinanakit man talaga. Pagka siring kayo ng tao, makahinanakit. Pag abot niya kan oras, mala niya ka inuunggoy ako. Ay, makonsilong pagkabuhay. Kaya ko asay, sa training niya sa media, or unggoy. Iyo baga. Ano sa apod gani ni? Ano sa apod gani kan kay Raking Sonya yan nyo dyan? Taong yan? Ngayon, monkey. Always monkey. Ika kaya magtuninong ka kaya. Kumunok ka, monkey. Wala ka niyang hiya. Pakainin ka na gano'n, batag. May karaging aling Sonya to, no? Ayaw, konsil. Ang buhay sa media kondensan. Ay, aba ka na. Yung mga. Yeah. Una yun, day araman mga buhay kan mga media sa naga. Yung mga. Kan mga taga-Rinconada. Kaya gadan mga media kon digdi sa Rinconada, araman. Oo. Kan mga taga-naga. Oh, aram nga ni duman sa naga, mga taga-naga. Aram nyo so, riding in tandem. Kaya ko, grabe man naman ka mga marites man sa mga media sa naga. Ano na ngayon niya? Tanay ko na nga nahiling sa riding in tandem. Sa naging criminal in tandem. Umibayan sa riding in tandem. Criminal in tandem. So criminal magkakatandem. Trabaho kan pulis. Tentasyon ka mo. Katandem kan pulis sa kriminal. Yan lang. Ay, aga. Pati sa mga kriminal, gamit na kan pulis. Ay, aga. Ay, ano, nakaulay mo na sa ano? Nakaulay mo dyan sa Philippine Coconut Authority? Dahil pa. Pero yan mo niyan digdi si Mama Mercy Salazar. Dahil ko lang kung nanon mga nakalistang programa ninda. Bagay Itong mga magbuha sa Kukulibi. Oo, ito nga ni Kukulibi. Sabi ka ito, iwawaras na duman sa mga benepisyaryo kang Kukulibi. Masang taon na bagamaan kitang nakuko ang update. Ang aram ko, bako naman itataw sa mga benepisyaryo, pero paagyo na sa proyekto. Si saan benepisyaryo man kan proyekto? O di ay LG. Ano? Ayaw maagihan kang proyekto. Ano man tadi ay LG? Iba man pundo to kan mga paratanom nyo, para kupra. Yan ang problema. Kaya pag-abot na duman sa pundo, kwarta kan na Philippine Coconut Authority itong sa Kukulibi na para sa mga paratanom ninyo, maagi na sa proyekto. Kandi ay LG? Yes. Ano na? Agaro man sa napala nito sa kuyan. Maharlika Investment Fund. Nararog na kaya Kwarta kan, naka-invest na ba ito? Kwarta kan mga taga-SS, taga-SS, taga-GSIS, kung ano tayo i-inverter. Tapos ibaan ba paagi? Ayun na, narog na ganun sistema. Ay, ano naman kayang gobyerno ini? Kaya... Pakikiaraman sa pagkasadirikan iba. Yan. Jesus, baga, kontribusyon, bakit ka? Mga pinagalan to kan mga para kupra. Ano tayo ba? Kaya yan na problema ka na mga pundong ini. Kung minsan abang sakit ng maibalik, duman sa mga paratanom ninyo. Garo na yan, kuyan. Makuha kang benepisyo sa SSS. Grabe ang rikos-dikos. Yan. Kung ano-ano na sana. Pagkatapos... Itang gada na nga ni, so beneficiaryo. Kaya,
Ay, ganun kung ano, papahalaton ka pa nun pagka haloy-haloy na panahon. Sa Alagad. kinalingon yan, so sabi ni Ma'am Grace Canao, No. na titipunan sa mga media, mala, baka iniro na. Da kita kan maginibot ako niyo kundi ano Pati sis, garo may pangako naman na style politiko. ama kandidato kaya garon siya no. Baka ma-congresswoman man. Ano nga, dahil na magpara-pronounce sa media kan mga bagay na mga dahil man nangyayari. Pa kuya nun pa tawan basang ning dikit nakakonsiluhan yun ka. Yan. Oh, Kung totoo, ang nangyari kaya, puro sa nabaga pronouncement. Kaya nga ni. O ano man ini si Yusek Ninya Taduran. Ano man andara ka ni sa Rinconada man lamang. Ay, parehas man yan. Pagpanaw na ayaon po baga sa AXIS. Ay, May mga proyekto man dyan, mga pasimento, digdi sa Rinconada. Kaya lang, pag-abot naman sa mga miyembros kan media, ito man dyan pinag-susulong naman sa Kongreso para sa mga media, alagad na pornada ba ito? Garo na archive na. Pero yun na yan na pinagsusulong naman yun yan ni Congressman El Rebel Fuerte. Kuyan, na bagay na yan, na Malaysian man kaya ni Kong El Rey. Nagaro ngaya napapabayaan ngaya sa mga amigo kong taga-media. Kaya dapat kaya digdi magsulong nin lakdang para sa benepisyo man kan mga taga-media. Sa kaday nga ako magparabatikoson kan monkey. Hindi ka na kayan. Oo. Sulong ko daw yan para sa mga media. O magayon kuya. Malangan ito kuya Dada, nakalagpas na sa third and final reading sa Kongreso. Ang pigahalat na sa Nada, diyan na sa Senado. Tapos pirma kan presidente. Kaya ini dapat ining sa bagay binsido ako kung Ilreta diyan kayan na kuyan man niya na girumdo man niya sa mga taga-media. Yan, di ba? Sana duman sa Senado, igwa manarog kay Kong Elre na makarumdum sa mga media. Ano man laumon mo kay Lorin Ligarda, makaman dyan laumon. Ay, duman kita si Ma'am Tolpo. Sa bagay, iyo. Saka si Kuyan. Maray ito kung katuwang kadto karon niya si Sol Aragones. Na dating basta dakol ba sa itong mga taga-ABCB na media na congressman. Oo, taga-ABCB to si Sol Aragones congresswoman. Pero ang makaturot rin tayo inabot kan pagsasarado kan kongreso na-archive na garo ito. Maringan ito binuhay ni suunad liwat sa siring kan kabaing na lakdang si Kong El Rey Villafuerte pinagmaygutan pati niya na maisulong hanggang sa final and third reading. Kaya sabi ko bako man kabos na tuyaw ki Kong El Rey may upag-umaw man po kita nagigirumduman man niya ang mga buhay kan mga taga-media. Oo, saka dakol kasurog ni Kong El Rey duman sa Kongreso. Ay, kuya na pati siya. Kalinya, kalyado naman ni PBBM. Kumbaga. Kaya, binibak pa ni Kong El Rey, pag-abot din sa Kongreso, talagang nag-ihiro, dakulang ginigibo. Oo, pero kung araw ka ibang congressman na turog sa pansitan. Pero dahil kasi na magpasaway, natabo gaabuton mo. Yan lang. Ito sa mga pasaway. Dahil kasi na magpasaway. Tabo gaabuton mo. Yan lang. Dawa man si Saikon ko yan, nagpapasaway. Siyempre maanggot ka man. Dahil mag-inunggoy. Yan. Pag nag-inunggoy ka, restrict ka nga niya ng tindog. Yan. So, sa totoo yan. Sige yan, kiling-kiling mo.
Giray mo na ngayang laplit. Ay, kumuli dito awak mo. Yawaga. So, madaling sabi, magtulod ka nin sa rong bill na mapaaprobaran mo sa plenaryo, dakulang bagay. Ay, oo. Kinakaipon. Sabi nga ni Kansay yung dipuntong ama, si LRB. Totoo yan. Totoo yan. Oh. Yan, kung dahil kang pinag-apon na due diligence, dahil mo yan mapaabot sa siring kayo nakamugta ka na maaprobaran mo sa plenaryo, sa third reading na pati. An ko yan sa nakayan, mahanap sinda ng co-sponsor dyan sa Senado. Na magiging kasurog. Pagkatapos kayan, magkakaigwanin bicameral conference ang Senado sa Kongreso para ma-iron out sa mga disagreement duman. Tapos, ipipresentar sa plenaryo dyan sa Senado. Pag na-aprobaran, di mapasiring na yan duman kay PBBM. Aram na. Okay. Si Congressman Sal, dakol man bagang mga naman na bill na naginli duman sa Kongreso. Iya. Tapos si si Sergio makaribay, igwa man mga nagkaharaman na pinagpadago sa mga bill kay itong dahil natapos, dahil na-aprobaran ka na panahon ni dating Congressman Sal. Kaya ganyan, yung expanded Senior Citizens Act na pinagsulong baga, si Sergio ka na panahon, na-aprobaran ito. Iya. Ang karahayan kan mga senior citizen ganyan, nag-pay out na. Iyo. Kaya ugma na sa mga senior citizen, igdi sa siyudad kan Iriga, nagkapirang barangay, San Isidro, Santa Teresita, tapos San Agustin, kansarong simana pa, nag-pay out na. I see. So, sa kasarong karahayan kantot kay Manoy Sal, pag birthday ko, nagigirumduman ako. Nakakagirumdum. Iyo waga. Iyo ano, na-miss Pero ko. wala itong tama ni si Kung Meg, sabi ni Kung Sal, lato-lato na. Baka ako man niya umabot ka niya. Sabi nga ni Kuyan, ni Kung Sal, panyanyari. Pwede nga ako ining tabang na gibo man ni Kung Sal Buboy Gibara, nung pasigan wang-wang, mayo man lunad na emergency. Ay, inda ko. Hindi ako. Ini kadakol ka rin nakakatuyaw na ini ang tabang. Ano yan? Ambulance. Tabang? O tabang. Taban. Sa sigan wang-wang, bako man yung ambulance. Bako man taban. Hindi. Kaya, nag-KKR maninin igbabawal doon magparawang-wang na sumayo man dyan pang-emergency lunad. Oo. Ini kaya sa dapat na magbugtak na lugod niya ng sirina na taas kan tabang na yan. Nganing masabing ambulansya na. Pang-emergency. Indak. Pero ngayang nakabugtak mga tabang man sana sigan wang-wang. Bayain na yan ta. Basta sabihon mo, bawal ng teg-an. Kuyan, anwag-wang pag mayo manin emerhensya. Una ko, bawal ang nakatiwang-wang yaw. Saka ko yan. Abo ko na pagparulayan yung si... Saro man niya na butogon. Yan nga. Yan. Yan. Saro man niya na butogon. Yan sa sanggurang panglungsod kan Irigawan yan, kadakol na buwan nakakamalis siya. Nagpaparadakol yan, putnay. Dakol nga ang butogon? Putnay sa buhay. Ay nga dyan, dahil naman kung ano nagpaparaputnay si... okay naman, si Bukal siya ay nobli. Ay, siya ay okay. Hindi so ama, ay maganda na ko yanan. Tigalat ko nga kung kumusta man ang ama nung yan na panahon. Garo, bawas na sa butog. Depende. Sa bagay. Basta yaw sa pinsanay ni may areglado. Saka interviewon pa ni SM Joey. Yan.
Boundary. Boundary. Okay, sige. So, inisabi din dyan, nandito ko yung mga herat na informasyon. Good morning na lang kay Sir Johnny Luna and Senior Agriculturist and Philippine Coconut Authority. And siyempre sa pangyayot ni Ma'am Mercy Salazar na branch head. Aludidi sa kuyang location, ini man si Philip Barasena, RTN Radyo Randa. Rinconada Inquirer Radyo Patrol Report. As in, good morning man, Merry Christmas sa opisyalis as in mga empleados kan Casureco 3. Lalong-lalo na kay GM Wilfredo Boxit. Paghali po sa Muya, digdi sa RPNDC kay ay, sa Casureco 3, Merry Christmas and a Happy New Year and maswerteng si Y. Durusan naka-jackpot. Ay, magpaparagayon pati. Iyon na baga. Oo. Iyon na. Madumang ka. O, sige. Hanapan mo si Anrotsi, hanapan mo. Iyo nga baga. Iyo, oo. Saka, matatawang ka ni Anrotsi nin red wine. Iya. Pampabuenos dan sa holidays. Okay, yan po mga tugang. Bueno, sa oras na ini mga tugang, kita po namamaaram na. Sa ngaran po ni Joey Lim, ang ngaran mo po ni Philip Barasina, kaya tabang ko sa engineering, si Chief Engineer Abelin Don Torallo, yan po si Engineer James Oco, yan man po si Engineer Lex Lagrimas, sa Info Center, Jimmy Guanzon, at si Rodel Cesar. Diyan sa admin, si Miss Kyla Ray, Angelica Ligacion, ang babae walang kupas ang kagandahan. Habang tumatagal, mas lalong tumitimgas. Asin si Senyorito Silito Banalim. Ako ang ponsendong lingkod. Manding na Karyo Saryon. Sando po gabos. Bye-bye! Ang mga issue, minalda, mga pareta, asin informasyon sa Rinconada Inquirer. Kaiba si Manding na Karyo Saryon. Rinconada Inquirer. Digdi sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Radyo Ronda. Rinconada Inquirer. Be the first to know. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Dati ako cook, then diabetic ko. Tapos hindi na ko malabo ng mata ko. Lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko yung iBerry, try ko. Ilang bulan, medyo may ng mata ko. Kikita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwa ng Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaga-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS.
Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by Emily Willier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. Emily Willier.